aram, anarin nga ni maray pa aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kung maaraman dyan? Ata, magdaog kita, aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makikaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela sa balita, issue at sa komentaryo. Kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin. Mga tugang, good morning! I'm gonna knock Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. you, Bill. Ito po ang programa Aramon Yato kunya pong aldaw na Nininwebes. If you don't come out tonight when Pet sa tres na. I don't know, Sa bulan kan Abril 2025. Kalipat lang mga iribanan tata. Pag Thursday, pumapasok pa pag 11 to 12. Ang ating mga kaibigan from DNR Regional Office 5 para po sa programang Kapalibutan Tatamaan ta. Kaya pong ma-update kita kan mga programa pinagigibon nila para pangatamaan as well pong kapalibutan, Mother Earth. Pagkatapos siyempre, ang mga regulasyones tangani pong day kita mabugtak sa alanganon. Remember, ignorance of the law excuses no one. Para magiyaan po kita magdangog po kamukan mga programang yan para po sa pangataman sa kapalibutan kung paano kita makakonect para makatabang kita na mabawasan ang palago sa pag-init ng ginaban, mabawasan magparatapok ng mga single-use plastic, asin mapangawasan ang mga pagrasin ng daga, magtaranom kita ng kahoy, asin sa kita mahagad yung pantanom. Diba sa mga kabarangay po niya to, Luzon, Visayas, Mindanao, ako pa sa lingkod, Mardela, dahil iba sa ditsa na pirotihan. Technical side, yan po dyan si Ronald Baldo. Yan man sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez sa pong IT. Newsroom, Angel Mustaza at saka si Jenny Machi Balyarahan, si Ringman sa DCGB News Online Facebook page. Si Gimus Barrios, saka si Shara May Liron sa Production Assistance under yan po siya. Dalawa sa mga Kapos Patrol sa Paragos pong pangarap ng mga istorya ang aning may balangibog sa Banuas mabukawan mga turog sa pansitan. Yaon dyan sa Third District si Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yaon man si Pading Jomar Bien sa First District. Sa Daraga area ang Karen Nicolala. Pagkatapos dyan sa Kapitolyo Provincial, Joshua James Bino katuwang tapo dyan sa Legazpi 4th District, asin sa Regional Center Site, mantang si Partner Hall City Hall, asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Sa mobile siyempre walang iba, Henry Daboy mata ang mata ng DCGB sa kalsada. Sabi po ka boss, minasaludar mga kabayan, minapapin sa magmang morning. Sana po okay ka mo. Happy birthday sa mga birthday celebrators po kanyan. Especially sa ito pong partner. Partner King Reynaldo. 65 ka nang ikaw. Still alive and kicking. Mga tugang. At saka sa mga nagkatabay po sa inda pong mga harong sa 7 kilo sa Pitang Kabang Radyo, good morning. Pagkatapos sa mga nasa DCGB News Online Facebook page at sa DCGB YouTube channel, hindi naman sa DCGB Live App, good morning. Kaibanan ta po, mga tugang sa tuya po na technical side ng mga OGT from Cat College, sina John April Austro at saka si Ernesto Bravo. Sila po ang katuwang natin ngayon, katuwang ng technicians natin para po magamay nilang operation po kanistasyon. So dumaan sa mga kabarangay ta, mga tugang, 39 days na lang, mga tugang eleksyon na. Kamusta na kita? Aluyon ngayon mag-abot.
Matapos ka nag-ura ng bagas, mga tugang, ang bigarat na da, so, kalabi na. Tapos Mario Joseph, kailan ba tayo magbabago, mga higan, ha? O, basta magpili po kamo tabi, kadakol yan, no? Senador is nasa 68, ha? Magpili ka mo, nin 12. Napigiling po nindong iyon, pwedeng makatabang sa tuya pong paglislar ka mga batas na kinakaipuan kan lambang Pilipino para umasenso. Yan. Pagkatapos, 12 yan. So mga kongresista sa mga distrito kan Albay, tuloy yan. Kung taga first district ka, di mapili kang taga first district na kandidato. Sa second, sa third. Okay. Tapos governor, vice governor, mga board members from first, second, and third. Kung saan ka muna ka-star dyan, mapili man ka mo. Pagkatapos, mga tugang, mga alkalde kan syudad, asin munisipyo, kasarabay po sa mga vice-alkalde, asin mga miyembro kan konseho. Yung mga municipal councilor and city councilors. So yan po mga buburtuhan. And siyempre, dahil po paglingawan, ang party list sa likodan po yan. 158 ang kandidatong party list. Saro man lang pong pipiliun ta. Kaya baga padagos po ang pagrelibot na kan mga party list. So party list, nagpuon po magkampanya puon kan petsa 10 kan Pebrero. Ta 90 days po sindang kampanya together with the senatorial candidates. No? So ngunyan aldaw, piglalao man na dadagsaon, rorosuon ng mga suportadores ang campaign rally kanako Bicol Party List, duman po mga tugang sa Daet sa Camarines Norte. Ha? O duman lang ini sa orinutan kan dati ming istasyon sa DCMD sa Our Lady of Lourdes College sa Daet. O duman gigibuhon may dakulang hall duman, dakulang lugar, espasyo. Pero kaibanan duman mga tugang so bagong ambasador kanako Bicol, yung pamusong aktor baga na taga Bulan sa Sorsogon. Bicolano, mga tugang bagong ambassador kanako Bicol na si Jericho Rosales. Yan, sa Daet po yan, ngunyan aldaw. Pero dahil yan natatapos ang kampanya sa Daet. Dahil sa aga, April 4, malipat sinda sa grupo sa Goa Central School, open grounds, sa Goa, Camarines Sur. Ha? And then, gigibon man sa culminating activity o culminating event sa Duterte Highway dyan po sa Darag-Albay sa maabot pong Abril 5. So, sa Sabado, Saturday, dyan po mga tugang sina Jericho Rosales, dyan sa Duterte Highway sa Daraga. Siyempre, dyan po sa, campaign rally, bako lang ngayang kaugmaan, kundi kamautan niya na may paabotan sa inda mga programa, asin plataforma, sa mas dakol na Bicolano, partikular sa mga jóvenes, mga mga estudyante, asin mga pamilyang nasa laylayang kan sa syudad. Na unambitan niya ni Congressman Saldico na representante po kanako Bicol, daan campaign rallies, bako sa na ngayang selebrasyon niyan, kundi pagkakataon man na magdangog, asin magkoordinar sa mga namamanuaan. Magiging highlight po kan events, an minsay, asin plataforma kanako Bicol, asin siyempre, ang preparasyon man na performance ni Jericho Rosales na piglalaong na mato ng inspirasyon sa mga jóvenes. So, yan po sila duman sa Daet sa Cam Norte. Ayan. Alright? Yan po tabi, adi, sa mga kababayan niya to. And, niya, sa inman papamarsi kong kito, ay day ko po tabi aram. Surusig na pinalang po nindo dyan. Kung sa ingon yan si kung gito, day tako na, day po akong information kung sa in daw niya. Basta, yaon sinda sa luwas, taga house to house. Talagang kinakailangang masaturate mga tugang sa mga kababayan ta. Yun na ini, sabi nga ni kan, 39 days na lang mga tugang eleksyon na. So kahit po na may pasabot ko anong plataforma para mapagadalang ka mga kababayan ta, kung sisayan karapat dapat sa natawo sa tamang pwesto. Ayan, iyo po, tabi. Okay. Padagos mo ng pagrelibot baga kang Team Global. Sarabay-sabay po sila kanako Bicol, di ba?
Yan, kasabay pirmi ni Kong Joey, si Kong Gito. Kasabay si, Diday ko. Para sa pagtulong mga itong kunyan, mga sa turismo, asin sa edukasyon. Di, halos pareho ang kunyan nila, kumbaga parang ang sa inda pong mga programa, nakasentro mga tugang sa pagpapangat kan buhay. Kan mga kababayan, tasim pag taon ng oportunidad ang magkagawa ng empleyo, mapakarayan, mga infrastruktura, asin kadakol pa pong iba. Lalo ng edukasyon. Yan, okay? Sabi ni Alvin, Sir Mar, magkano po ang bayad sa Smart pagpa-activate ng SIM card sa Smart? Wala po kasi ang SIM card ko. Gusto ko kasi ma-activate ang SIM card para sa mga contact numbers ko. Maibalik, Sir Mar. Nawara so sa imong SIM card, yaon nakasaray sa imong mga contacts. Di ko lang aram kung pag sinalidahan ang SIM card, yaon pa sa mga contacts. Di ko lang po alam. Ano yan, 300 man sana ang bayad kaan kung available ang SIM card. Kaya pag dyan mo, tatawang kang opsyon. Kung available sa SIM card na prepaid, pwede kang maka-avail. Matatawang ka tulos immediately. Pero kung di, mahalat ka for some time. Mahalat ka ng mga simana. Or, pwede kang maglipat mga tugang duman sa postpaid. Same number ang gagamiton. Yan po ang mga prosedimento mga tugang manong mo dyan. It happened to me. Natsyempo lang na kanawara sa cellphone ko, kasarabay po sa duwa kong SIM card. Di, nagduman ako sa Smart. Tinabangan ako mga tugang kan sarotang staff dyan. Nakaswerte ako na igwang sarong na nagtatada-tada mga tugang na kunyan na SIM card na prepaid. Di, nagbayad akong 300. Pag-uli ko, activated na. Duman naman sa Globe, duman dahil sindang available mga tugang na SIM card na prepaid, kaya napilitan akong kumuha ng plan. So, mababasa na. Pinakababasa na. Ito ang, kaya nakaplan ako mga tugang sa Globe o sa TM. Arog lang kaan, magdang ka mo sa mga kung sa service na. And pwede man po yan, halimbawa, so dati mong number, kung ika naka-smart o naka-globe ka, gusto mong lumipat duman, dadaraw mo itong same number. Pwede po yun. Pwede po yan. Yan po yung, yung bagong batas baga na ginibunin na pwede kang magbalyo. Pwede kang bumalyo. Same number ang gagamitin mo, pero nandun ka na sa ibang network. Di ba? Alright. Good morning kay Kuya King. Nakaprepare na sa iyang handa. Ngunyan pong birthday. Diyan po sa Bunker Hill. Yan. Happy birthday, King. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Yan. Pirmi sana kitang ugma, amigo. Ugma sana kita pirmi. Tapos kaong kita ring masustansya. Pagkatapos, dahil kita para isip. Hinayin kung ano-ano para mahaba buhay natin. Mga ka-seniors, kadako lang mga benefits ko niya na pigigibo. Pero nadangog dito ka sa bago. Sana nga mangyari ang Universal Social Pension. Yung gununon mo. Pag yan nangyari ng Universal Social Pension, gabos na mga tugang na senior citizen na rehistrado, mga tugang makaka-receive ng 1,000. Pero dahil pa man po yan nakakapasar. Lalaban pa yan duman. Pero may version na naipasar sa kamara, pigala yung sa Senado, pag yan po nagkaigwa na, kakaiwa ng bike ka mo, kung daiman mga tugang, kung adaptar na sa nakan Senado sa version kan House, di diretso na yung pasiring duman sa Presidente para pirmahan. Sana makahabol mga tugang ngunyan po na 19 Congress. Dahil pag dahil nakalusot, ma-refile sila kaya sa 28 Congress. Mapo naman kita sa uno. Di ba? Maray man ko tayan ta. Harap po dito sa ibang bansa, harugan talaga. Hindi sa tuya, dahil siguro kapos man sa pundo, tig-prioritize so na sa mga pobreng tikoy ngaya. So mga talagang daing-dai.
So mga daing, kaya ba social pension for indigents, so mga daing ngayang nagsusuporta, nakapamilya, daing ngayang pensyon, daing nakakuhaan mga tugang na sources, yan sinda nakakaigwa ng social pension quarterly pigtatao, di ba? Quarterly. Pag ikaw may TB, may appliances sa iba pa, asin pigsuportahan ka kan mga mga kapamilya mo, dahil ka pwede dyan sa social pension. Pero ining pigbusol na universal social pension, nabanggit ba kasi ni Congressman Jill Canaco Bicol, asin nagkakandidato po sa bilang regular na district congressman duman po sa first district, o nababanggit po yan na pigbusol nila yan, mga tugang duman sa Kamara, sa House of Representatives na magkagawa ng universal social pension tangani na ang gabos ng mga senior citizens na rehistrado sa Pilipinas magkaigwa man ning pensyon, ning social pension bako sa ngayang so mga tios. Diba? Ayan mo tabi kadakol ng mga ginanakit na mga kababayan ta mga seniors, tamili ngaya kami arog na kay ni day ngaya kami pigsabay. Yan, may mga nagkakasaraotan pati ko, di may batas po kaya. Ayan, so ngunyang pigibuan yung bahagi para maamindar, kaya yan po pigsulong yun po yan na Universal Social Pension Act na yan. Tangani po na mapakinabangan kang gabos. Iba? Alright. O. Di duman sa mga kabarangay ta, halat-halaton ta. Malay nyo. Tako nga ni, karaw ko man sana ito, duman sa barangay Minal. Si Mrs. nagparistra. Natanda ako sinabay. Senior na bagan ako. Sabi sa kuya kang presidente mi doon. May trabaho ka pa man nga, sir. May trabaho ka pa man nga. Sige nga ako, okay. Tawag sa iba. Sabot naman po yan. Kaya po yan naman sa mga kabarangay ta, dahil madisuspirar. Bang buhay, may pag-asa. Yan po tabi mga kabarangay ta. 39 days to go before election. Malapit na ang eleksyon, mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto, puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako, magpa-auto na naman din tayo. Yan po tabi, SF pa, SF, mga tugas, hindi magparaasa kung may kalabi o dahi. Tangani na makapamili kimaray, kamo kan mga, magdangog kamo dyan sa mga pagtiripon-tipon, pag-meeting-meeting. At medyo lang talaga marauto ng mga practice ngunyan ta. Imbis na mainot sa mga plataporma di gobyerno, aniinot sa pagkaraot sa iba. Ano daw yan, ano doon mahali mga tugang na anisulong mo sana, susay mo sana. Dahil ka na makiaram sa iba, dahil ka mabig ko pakiaraman. Di ba? Kundi, yan ang nariparo, mga tugang. Kaya so iba, abo lugod mag-atindir, kan tiripon. Mas ngayon nga sa araw ngayon nadalang ko ngayon duman nga sa speak louder, natambo niya at kiduang ulunan sa talingat puro pirmi na sa nang iyong nga nagkakadarang ugta. Dahil baga ngayon sa namin natarang ko anong gusto nila mangyari sa sign ng pagkandidato itong mga kung ano-ano pa, ay nadagit si Manay. Yan po man ang kadadi. Sa mga kabarangay tatabi, maghadalan ta kimaray, sisay po yan ta, ang gabos man ang kwalipikado. Kaya lang, sa gabos naman ng kwalipikado, igwa po dyan ang mas pinakang kwalipikado. Ayan. Kung anong pigdadalaganan kayan, whether yan po congressman, yan alkalde, yan senador, yan party list, yan po mga tugang konsihal, o vice governor, gobernador, mga board members, gabos yan mga tugang, may mga kanya-kanya po yan na kwalifikasyones. Although sabi ka, may hinaguyod mo na ababayain na po nindo ito, takarapatan man nila yan. Tanig di ba sa tuya, minimum qualification mga tuwang is, first, dapat registered voter ka. Number 2, you know how to read and write. You are a Filipino citizen.
tapos na. Pwede ka na. Di ba? Wala na yung mga kwalifikasyones kung anong inadalan mo. Wala na yun eh. Ngayon, napalitan na ng may tira ka. Fight ka. Yan ang pinakamaraod dyan. Dahil po dyan sa sistemang iyan, suma talagang kwalipikado na magsilbi. Dahil po nagtawan ng oportunidad, tadaog ka may kwarta. Yan. O paano mga kapatid? Babay na po kita. Paramihan ta silipo sa programa palupos-lupos ang kunay po sa kuyang na mamatiya. Muli akong ataba-tabong niyan medyo ano daw nangyari sa kuya di maski anong kalilikay ko di nga na ako nagkaon kaya itong nagmiritin kami na nasirglin tanya ako baka madali ako nang takas bagong madaling araw habang nagtatype ako ay sus Mariusep inigdang ko ba ganyan sa supa ngunyan na dadagit ako sa mga engineer tamaray man yung pagka simento ko kayan na tinambubuda ngayang salog nga tangita barakilid ka maglakaw thank you boss, thank you hanggang sa agaw tabi Ubo ng anak, nakababahala, baka plema.